Echonan ocho, Saulo ta persiguí e iglesia. I riba e dia ei a surgi un persekushon grandi kontra e iglesia di Jerusalèm, i nan tur a wòrdu plamá den e regionnan di Judea i Samaria, ku eksepshon di e apòstelnan. I algun hòmber deboto a bai dera Esteban, i nan a yor'é mashá. Ma Saulo a kuminsá destruí e iglesia, i tabata a drenta kas pa kas i lastra hòmber i muhé bai kuné i sera nan den prizòn. Felipe na Samaria. Esnan anto ku a wòrdu plamá a bai tur kaminda, predikando e palabra. I Felipe a baha bai na e stat di Samaria i a kuminsá prediká Kristu na nan. E multitutnan di un akuerdo tabata ta paga atenshon na loke Felipe tabata bisa, ora nan tabata tende i mira e milagernan ku e tabata hasi. Pasobra for di hopi ku tabata tin spiritu impuru, esakinan tabata sali, gritando na bos haltu. I hopi ku tabata paralisá i lam a wòrdu kurá. I tabata tin hopi alegria den e stat ei. Simon e mago. Awor tabata tin un hòmber ku yama Simon, ku promé ya tabata praktiká magia den e stat, i ku tabata ta hasi e pueblo di Samaria keda tur asombrá, i ku tabata a pretendé di ta un gran hòmber. I nan tur, for di esun di mas chikitu te na esun di mas grandi, tabata ta dun'é atenshon, bisando, E hòmber aki ta loke ta wòrdu yamá e gran poder di Dios. I nan tabata ta dun'é atenshon, pasobra pa hopi tempu e tabata asombrá nan ku su magia. Ma ora nan a kere Felipe, kende tabata ta prediká e bon nobo tokante di e Reino di Dios i e nòmber di JesuCristu, nan tabata wòrdu batisá, tantu hòmber komo muhé. I Simon mes tambe a kere, i despues di a wòrdu batisá, el a keda serka Felipe. I mirando siñalnan i milagernan grandi ta tuma lugá, e tabata keda tur asombrá. Awor, ora ku e apòstelnan na Yerusalèm a tende ku Samaria a risibí e palabra di Dios, nan a manda Pedro i Huan serka nan, kendenan a bin i a hasi orashon pa nan, pa nan risibí spiritu santu, pasobra ainda e no a baha riba ningun di nan. Solamente nan a wòrdu batisá den e nòmber di Señor Hesus. E ora ei nan a kuminsá pone man riba nan, i nan tabata risibí spiritu santu. Awor, ora Simon a mira ku dor di e ponementu di man di e apòstelnan spiritu santu tabata wòrdu duná, el a ofresé nan plaka, bisando, Duna ami tambe e outoridat aki, pa ken ku mi pone man riba dje por risibí spiritu santu. Ma Pedro a bis'é, Ku bo plaka peresé huntu ku bo, pasobra bo a pensa ku bo por a optené e don di Dios ku plaka. Bo no tin arti ni parti den e asuntu akí, pasobra bo kurason no ta bon dilanti di Dios. Repentento di e maldat akí di bo i pidi Señor ku si ta posibel e intenshon di bo kurason wòrdu pordoná. Pasobra mi ta mira ku bo ta den e hal di amargura i den e kadenanan di inikidat. Ma Simon a kontestá i a bisa, Boso pidi Señor pa mi, pa nada di loke boso a bisa no bin riba mi. I asina, despues ku nan a testifiká i a papia e palabra di Señor, nan a bolbe bai Jerusalèm i tabata prediká e evangelio den hopi pueblito di e samaritanonan. Felipe i e etiope. Awor un angel di Señor a papia ku Felipe bisando, Lanta i bai pa sùit, riba e kaminda ku ta baha bai di Jerusalèm pa Gaza. Esaki ta un kaminda solitario. I el a lanta i el a bai. I mira, tabata tin un eunuko di Etiopia, un ofisial di korte di Kandase, reina di e etiopianan, kende tabata enkargá ku tur Kandase su tesoronan. I e eunuko a bin Jerusalèm pa adorá Dios, i e tabata bai bèk. I sintá den su garoshi e tabata lesa profeta Isaías. I e spiritu a bisa Felipe, Bai na e garoshi aki i keda banda di dje. I ora Felipe a kore yega serka, el a tendé ta lesa profeta Isaías i a puntra, Bo ta komprondé loke bo ta lesa? I el a kontestá bisando, Kon mi por komprondé si un hende no guia mi? I el a invitá Felipe pa subi bin sinta banda di dje. Awor e parti di Skritura. ku e tabata lesa tabata esaki, Manera un karné nan a hib'é pa wòrdu matá, i manera un lamchi ta ketu dilanti di su peladónan, asina e no ta habri su boka. Den su umiyashon nan no a hasi hustisia p'e. Ken lo konta di su generashon? Pasobra su bida a wòrdu kitá for di riba tera. I e euniko a kontestá Felipe i a bisa, Pa fabor, bisa mi, di ken e profeta ta bisa esaki? Di su mes òf di un otro? I Felipe a habri su boka, i kuminsando for di e skritura aki el a prediká Hesus. I siguiendo riba e kaminda, nan a yega na un lugá ku tin awa. I e euniko a bisa, Ata awa, kiko ta stroba pa mi wòrdu batisá? I Felipe a kontestá i a bisa, Si bo ta kere ku henter bo kurason, ta pèrmití. I el a kontestá i a bisa, Mi ta kere ku Hesukristu ta e Yu di Dios. I el a duna òrdu pa para e garoshi, i nan tur dos a baha bai den awa, tantu Felipe komo e euniko, i Felipe a batis'é. I ora nan a sali for di awa, e spiritu di Señor a kohe Felipe bai kuné. I e euniko no a mir'é mas, i a sigui su kaminda, regosiando. Ma Felipe a haña su mes na Azoto, i pasando dor di tur e statnan e tabata prediká e evangelio te ora ku el a yega Sesarea.